सहारा, नाम दा अमृत प्याल दे, दर्शन होए किरपाल दे। शुभ दिहाड़ा पाका परिया, दर्शन होए किरपाल दे। सतगुरु संत दयाल दे। शुभ दिहाड़ा पाका परिया, दर्शन होए किरपाल दे। सतगुरु संत दयाल दे। सत्संग लाके नाम जपा के, काल दे बंधन तोड़ दिते। जन्म जन्म दे विछड़े आके, नाल प्रभु दे जोड़ दिते। सत्संग लाके नाम जपा के, काल दे बंधन तोड़ दिते। जन्म जन्म दे विछड़े आके, नाल प्रभु दे जोड़ दिते। सिफतां कर कर दिल ना रजदा, गुण गावा संत दयाल दे। दर्शन होए किरपाल दे। शुभ दिहाड़ा पाका परिया, दर्शन होए किरपाल दे। सतगुरु संत दयाल दे। शुभ दिहाड़ा पाका परिया, दर्शन होए किरपाल दे। सतगुरु संत दयाल दे। हुक्म ਸਿੰਘ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸੋਣਾ, ਨੂਰ ਇਲਾਹੀ ਆਇਆ ਏ। ਗੁਲਾਬ ਦੇਵੀ ਨੂੰ ਦਿਓ ਵਧਾਈਆਂ, ਜਿਸ ਦੀ ਕੁੱਖ ਦਾ ਜਾਇਆ ਏ। ਹੁਕਮ ਸਿੰਘ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸੋਣਾ, ਨੂਰ ਇਲਾਹੀ ਆਇਆ ਏ। ਗੁਲਾਬ ਦੇਵੀ ਨੂੰ ਦਿਓ ਵਧਾਈਆਂ, ਜਿਸ ਦੀ ਕੁੱਖ ਦਾ ਜਾਇਆ ਏ। ਗਰੀਬ ਅਜਾਇਬ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਵੇ, ਦਿੱਤਾ ਸਹਾਰਾ ਮੇਰੇ ਹਾਲ ਦੇ। ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ। शुभ दिहाड़ा पाका परिया, दर्शन होए किरपाल दे। सतगुरु संत दयाल दे। शुभ दिहाड़ा पाका परिया,
मैं की जाना सार सावन दी, सावन केड़िया रंगा विच राजी। मैं की जाना सार सावन दी, सावन केड़िया रंगा विच राजी। मैं की जाना सार सावन दी, सत्संग करके रहे समझांदे, रूहां सच खंड जानिया चांदे। सत्संग करके रहे समझांदे, रूहां सच खंड जानिया चांदे। नाम जप लो ना बनियो पाजी, मैं की जाना सार सावन दी, सावन केड़िया रंगा विच राजी। मैं की जाना सार सावन दी, सावन केड़िया रंगा विच राजी। मैं की जाना सार सावन दी, सावन शाबन जग विच आया, जयमल सिंह दा नाम चमकाया। सावन शाबन जग विच आया, जयमल सिंह दा नाम चमकाया। रोगी होने वाले की तेरा जी, मैं की जाना सार सावन दी, सावन केड़िया रंगा विच राजी। मैं की जाना सार सावन दी, सावन केड़िया रंगा विच राजी। मैं की जाना सार सावन दी, सावन आओ दर्श दिखाओ, जन्म जन्म दे रोग मिटाओ। सावन आओ दर्श दिखाओ, जन्म जन्म दे रोग मिटाओ। अजैब दुखिया हो जाए राजी, मैं की जाना सार सावन दी, सावन केड़िया रंगा विच राजी। मैं की जाना सार सावन दी, सावन केड़िया रंगा विच राजी। मैं की जाना सार सावन दी। हाँ सावन कृपाल प्यारे, सावन कृपाल प्यारे, दर्शन देखांदे क्यों नहीं। सावन कृपाल प्यारे, दर्शन देखांदे क्यों नहीं। असीं हां पापी पारे, कट देवो संकट सारे। असीं हां पापी पारे, कट देवो संकट सारे। चल के हाँ आए दुआरे, चल के हाँ आए दुआरे।
ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਫਿਰਿਆ ਸੰਸਾਰ ਸਾਰਾ, ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ। ਫਿਰਿਆ ਸੰਸਾਰ ਸਾਰਾ, ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ। ਸੋਹਣਾ ਜੋ ਨੂਰ ਇਲਾਹੀ, ਸੋਹਣਾ ਜੋ ਨੂਰ ਇਲਾਹੀ, ਸਭ ਨੂੰ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਆਤਮਾ ਤੇਰੀ, ਬਣ ਗਈ ਹਾਂ ਮਨ ਦੀ ਚੇਰੀ। ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਆਤਮਾ ਤੇਰੀ, ਬਣ ਗਈ ਹਾਂ ਮਨ ਦੀ ਚੇਰੀ। ਮਾਇਆ ਦੇ ਜਾਲ ਨੇ ਘੇਰੀ, ਮਾਇਆ ਦੇ ਜਾਲ ਨੇ ਘੇਰੀ, ਆ ਕੇ ਬਚਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਮਨ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਮੋੜੋ, ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਰੂਹਾਂ ਜੋੜੋ। ਮਨ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਮੋੜੋ, ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਰੂਹਾਂ ਜੋੜੋ। ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਬਣ ਕੇ, ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਬਣ ਕੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪਿਲਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਤਿਗੁਰ ਮੈਂ ਜੀਵਨ ਕਾਰਾ, ਦੇਣਾ ਹੈ ਆਪ ਸਹਾਰਾ। ਸਤਿਗੁਰ ਮੈਂ ਜੀਵਨ ਕਾਰਾ, ਦੇਣਾ ਹੈ ਆਪ ਸਹਾਰਾ। ਦਰਦ ਵੇ ਛੋੜੇ ਵਾਲਾ, ਦਰਦ ਵੇ ਛੋੜੇ ਵਾਲਾ, ਅਜੈਬ ਦਾ ਠਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਸਾਵਨ ਕਿਰਪਾਲ ਪਿਆਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਬਈ, ਸਤਸੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਹਾਲ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਨ ਧਨ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਵਕਤ ਕੱਢਿਆ ਔਰ ਆਪਣੀ ਦਸਾਂ ਨੂੰਹਾਂ ਦੀ ਕਿਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸ ਹਾਲ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਦਾਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਨੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਉੱਤਰੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਲ ਬਣਾਇਆ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਦੇ ਬੈਠਣ ਵਾਸਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੰਸਾਰ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਕਈ ਐਸੇ ਕੰਮ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸੱਚਖੰਡ ਬੈਠੀ ਨੂੰ ਵੀ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਲਾਭ
ਪਹੁੰਚਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਇਹ ਹਾਲ ਬਣਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਜਿੰਦੇ ਜੀ ਵੀ ਬੜਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰੇਮੀ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਭਜਨ ਵਿਆਸ ਕਰਨਗੇ ਔਰ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਸਫਲ ਬਣਾਉਣਗੇ। ਇਹ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਬਾਰਕ ਚਰਨ, ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨ ਪਾਏ ਸਨ। Before starting the satsang, I would like to thank all the dear ones who helped with their body, with their wealth, for making this hall. Many dear ones devoted a lot of their precious time, and they gave out a lot of money from their hard-earned money in order to make this hall, and I am very thankful to them for doing all the seva they have done. Master Swan Singh had also made a very large hall in T-shape in North India. After making that hall, he had said that many times the dear ones do such good things in this physical plane, and they get the benefit of doing that good deed even after going back to the Sachkhand. Their soul always gets benefit because the money or the body, the money or the efforts we have spent in making this hall, because of those efforts, when this hall is ready, many people will be benefited by it. They will come and sit for meditation. So those who have spent time and those who have worked hard in making this hall, they will also get the benefit, some part of the meditation of the dear ones who will be meditating here. This is the place where beloved Master Kripal blessed his holy, who stepped here, and he blessed this place with his holy feet. So those who have worked hard in the preparation of this hall, I am thankful to them. ਜਿੱਥੇ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਧਰਤੀ ਪੂਜਾ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਆਤਮਾ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। Where the saints put their holy feet, their blessed feet, that land or that place becomes worth worshipping, and many souls get a lot of benefit from that place. ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਸਾਧ ਚਰਨ 68 ਸੇ ਉੱਤਮ ਭੂਮ ਪਵਿੱਤਰੀ यहाँ पग तरते। Swami Ji Maharaj had said that the place where the saints have stepped upon is more pious, more beneficial than the pilgrimage of 68 places of pilgrimage. Wherever the saints put their feet, that becomes worth worshipping. ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਦ ਕਿਸੇ ਆਤਮਾ 'ਤੇ ਦਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਮਿਹਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸੰਗਤ ਔਰ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਸੰਗਤ ਸੋਭਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੀ ਯੁਕਤੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਰਹਿਨਮਾਈ, ਹਮਦਰਦੀ ਭਰੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰਾ ਭਰਤਾ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸੰਤ ਬਣ ਕੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੰਤ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। When God showers grace on any soul, He brings that soul in the company, in the association of the saints. And after coming in the company of the saints, that soul gets the guidance, the sympathy of the Master and the saints. And with the help of that sympathetic guidance of the Master, that soul does the devotion of Naam and finally absorbs into the Naam. Kabir Sahib had said that my beloved friend, Almighty Lord, is the friend of all, and He has sympathy for everyone. He has called himself as a saint, but in fact He is God, and He has come in this world to have sympathy and to love all. ਸਭ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਆਪਣੀ ਆਤਮਿਕ ਖੋਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਿੱਟੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇੱਕ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਭ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਜਿਸ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲੇਗਾ ਅੰਦਰੋਂ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। In that spiritual search, all the saints and Mahatmas have reached to one point, one conclusion, that God is within us, and up until now those who have realized God have done so after going in the within, and even in the future those who want to realize God will do so only after going in the within. ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦੀਆਂ ਆ ਕੇ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਅਸੀਂ
ਪਵਿੱਤਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਜਾਂਦੇ। ਕਾਮ, ਕ੍ਰੋਧ, ਲੋਭ, ਮੋਹ, ਹੰਕਾਰ 5 ਡਾਕੂਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਕਰ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇਗੇ। Such pure souls even tell us after coming into this world that unless we become pure, unless we give up lust, anger, greed, attachment and egoism, these 5 dacoits, unless we get rid of this and become pure, we cannot go in the within. ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਰੀਰ ਦੇ ਕਿਸ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਤੀਸਰਾ ਤਿਲ ਹੈ, ਦੋਨਾਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮਨ ਔਰ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸੀਟ ਹੈ। Beloveds of God even tell us that in which part of the body we can go and meet God. That place is called Tisra Til or the eye center, which is between and behind the 2 eyes. And only after reaching that eye center we can meet God. ਸਫ਼ਰ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਰ ਆਤਮਾ ਦਾ ਇਹ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦਾ ਭੇਦ ਦੇਣ ਵੇਲੇ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਣੀ ਸੀਟ ਮੱਲ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਚਿਕਰ ਸੇਵਕ ਦਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਕਰ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਘਰੇ ਸੱਚਖੰਡ ਵਾਪਸ ਨਾ ਲੈ ਜਾਵੇ। Before starting the journey, it is very important for the devotee to reach this place, this eye center, because at the time of initiation, the master takes his seat at the eye center and he is waiting for the devotee to come there. And he does not leave the disciple unless he takes him back to the real home Sachkhand. ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸਮ ਹੈ ਇਹ ਹੱਡ ਚਮ ਮਾਸ ਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਚੰਦਨ ਦੀ ਲੱਕੜੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਹੈ। The beloveds of God even tell us that this body is not only made up of blood, bones and skin. This is like a sandalwood and it is very precious. ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਜੰਗਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੱਕੜਾਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਪਣੀ ਗੁਜ਼ਰ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਕੋਈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਾਹਰ ਸ਼ਿਕਾਰ ਗਿਆ, ਭਟਕ ਗਿਆ ਔਰ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ, ਪ੍ਰਾਣ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਸਨ। ਉਸ ਲੱਕੜਹਾਰੇ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਉਸ ਦੇ ਪਾਸ ਪਾਣੀ ਸੀ, ਉਸ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਇਆ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਸ ਨੇ ਕੀਮਤੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੋਈ ਕੀਮਤੀ ਤੋਹਫਾ ਦੇਵਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਦੇ ਦਿਨ ਇਸ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਇਹ ਅੱਛੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰ ਸਕੇ। ਉਸ ਨੇ ਚੰਦਨ ਦਾ ਬਾਗ ਉਸ ਦੇ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਬਈ ਇਹੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਤੂੰ ਬਾਕੀ ਦੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਸ ਬਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਜ਼ਾਰ, ਇਹ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਸ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਚੰਦਨ ਦੇ ਬਿਰਛਾਂ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਬਣਾ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਸਤਾ ਕੌਡੀਆਂ ਦੇ ਭਾਅ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੀਰਿਆਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਤੁਲਨ ਵਾਲੀ ਲੱਕੜੀ ਸੀਗੀ। ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਉਸ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਮਿਲੀਏ ਜਿਸ ਨੇ ਮੇਰੀ ਕੀਮਤੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ ਸੀਗੀ। ਉਹ ਬੜੀ ਆਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰਦਾ ਹੋਏਗਾ। ਅੱਗੇ ਜਦ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਬੁੱਢੇ ਦੀ ਉਹੀ ਹਾਲਤ ਜੈਸੀ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸਨੇ ਛੱਡੀ ਸੀਗੀ ਔਰ ਆਖਰ ਜਦ ਉਸੇ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਬੜੀ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ, ਛੋਟੀ ਜੀ ਲੱਕੜੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਵਟੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ। ਜਦ ਉਸ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਐਡੀ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਕੋਲੇ ਬਣਾ ਕੇ ਵੇਚ ਦਿੱਤੇ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਆਖਰ ਪਛਤਾਇਆ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਮੁੱਲ, ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਵੇਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕੋਲੇ ਕਿਹੜੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਵਾਸ ਹੈ ਇਹ ਹੀਰਿਆਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਵਾਸ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੀਮਤ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾਗਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਸੀ, ਭਗਤੀ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭੈੜੇ ਖੋਟੇ ਖਿਆਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਜਦ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੌਤ ਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆ ਕੇ ਪਕੜ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪਛਤਾਪ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਵਕਤ ਪਛਤਾਇਆ ਕੀ ਬਣਦਾ ਹੈ। Master Kirpal used to tell the story about one old man who used to live in the forest and used to live on after he used to pick up some wood in the forest and would sell them, and in this way he used to maintain his living. Once it so happened that the king of that
state or that kingdom, was gone for hunting and he lost his way. He felt very thirsty, but there was no water around. And he was so thirsty that he almost died. Suddenly, he met that old man who used to live in the forest, who gave him some water, and in that way he saved his life. King thought that he has saved my precious life, so I should do something for him so that he may live happily thereafter. So he gave him one garden which had many sandalwood trees. He told him that, look here, you take this garden which is very precious, and I hope that you will have a better life after now. Now that old man did not have the appreciation, he did not know the value of the sandalwood. So that is why he did not appreciate it, and he started cutting down the sandalwood trees. He made coals out of the sandalwood and sold them in the market at a very low price because he did not know the value of sandalwood. After some years, the king thought of seeing the condition of that old man. He was under this impression that maybe that old man has sold the sandalwood at a very high price and would be having a nice house and would be living in a good, comfortable way. But when he came there, he was surprised to find the old man living in the same condition. He was still a poor man like he was before. So he asked that old man that what he had done with the sandalwood garden. He told him that he had made the coals of all the sandalwood, all the wood, and in that way he did not get a lot of money. So the king told him that the sandalwood was very precious. It was as precious as the diamonds, and he has wasted that. So this thing applies to us also. What are the coals in our life? The coals are those precious, the sandalwood trees are the precious breaths we have. We were supposed to use our breaths which we have for doing the meditation of Naam, but instead of using our breaths for doing the meditation of Naam, we are using them for the pleasures and the worldly things, and in this way we are turning them into the coals. If we do not appreciate the human body while we are living, then in the end we will have to repent. One knows the value of the human life only after the death. Only after that we come to know that how precious our breaths were, because you cannot get even one breath at any cost. After you lose them, it's all gone and you cannot get it again. तो आप दे अगे स्वामी जी महाराज ਦਾ छोटा ਜਿਹਾ शब्द रखा ਜਾਂਦਾ है। आप इस शब्द ਦੇ ਅੰਦਰ गुरु मत ਨੂੰ संत मत ਨੂੰ बड़ा प्यार ਦੇ ਨਾਲ खोल के ਦੱਸਦੇ ਹੈ कि जब वो परमात्मा जीवां ਨੂੰ ਤਾਰਦਾ है, ਤਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ है, ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ है, वो शब्द नाम ही ते तार के संसार दे विच आउंदा है। क्योंकि अगर वो परमात्मा किसी देवी देवते या फरिश्ते दी जून विच आवे तां असीं उस नूं देख ना सकीए। अगर किसी वो गां मझ किसी पंछी दा चोला तारे तां असीं उस दी बोली ना समझ सकीए। वो इंसानां दे अंदर इंसान बन के आ जांदा है, लेकिन वो इंसानी लेवल ते इंसान हुंदा है। लेकिन सच्चाई ये हुंदी है कि वो परमात्मा दे विच समाया होया पुरुष हुंदा है, जो अंदर जांदे है उस दी खूबी नूं अच्छी तरह देखदे है। आप कहंदे है अगर जे तू गुरु दा दर्शन करना है, गुरु नूं समझना है, सब तो पहला अपने फैले हुए ख्याल नूं सिमरन दे जरिए इकट्ठा करके तू तीसरे तिल ते आके देख वो किस तरह तेरे अंदर शब्द रूप होके बैठा है। So a very brief hymn of Swamiji Maharaj is presented to you, in which Swamiji Maharaj has very clearly and openly told us about the Sant Mat. He tells us that whenever God wants to shower grace on any soul, whenever He wants to become gracious on the souls, He comes in the form of the human being. In fact, the Naam assumes the body and comes in this world to shower grace on the souls. On the human level, He is a human being, but He is more than that. In fact, God Himself comes in the human body. He comes in the human body because if He were to come in the body of gods and goddesses, we would not be able to see Him. And if He were to come in the body of the animals and the other creatures, we would not be able to understand His language. Since we are human beings, He also comes in the human form so that we can understand Him. And such souls, such great souls in whom God is manifested, they come in this world to save the souls, to shower grace on the souls. So here he says that if you want to see the reality of your master, you come to the eye center, you go in the within, because master on the human level is a human being.
We cannot know His real glory unless we go in the within and see His real position over there. ਜਦ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਸਕੂਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਉਹ ਟੀਚਰ ਜਿਸ ਦੇ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਉਸ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਕਿ ਐਵੇਂ ਪਾਸ ਕਰਨ ਨੂੰ 16 ਸਾਲ ਲੱਗਣਗੇ, ਜਿਤਨੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲੱਗਣੀਆਂ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਦੱਸ ਦੇਵੇ, ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਘਬਰਾਹਟ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ 16 ਸਾਲ ਲਾਊਂਗਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਔਰ ਇਤਨੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਹਾਂ। ਬੱਚਾ ਘਬਰਾ ਜਾਏਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਟੀਚਰ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ। ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਦੱਸਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ 16 ਸਾਲ ਕਦ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਉਹਨੇ ਕਦ ਪੜ੍ਹ ਲਈਆਂ, ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹ ਲਈਆਂ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਤਕੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਆਖਰੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਟੀਚਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪਣੀ ਲਿਆਕਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਆਖਰ ਸਾਰੀ ਲਿਆਕਤ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਿਤਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਰਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ, ਅਣਜਾਣ ਹੈ। ਅਗਰ ਸੰਤ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਇਹ ਦੱਸਣ ਕਿ ਉਹ ਸਫ਼ਰ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਹੈ ਔਰ ਬੜੀ ਉਸ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਹੈ, ਬੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੂਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਤਨੇ ਸਾਲ ਲੱਗਣਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕੋਗੇ, ਅਸੀਂ ਘਬਰਾ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਕਮਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸਿਮਰਨ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਕਤ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਪ, ਤਿਆਗ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਰਜਿੰਗ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸੱਚੀ ਤੜਫ ਹੋਏਗੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਬਿਰਹ ਹੋਏਗੀ, ਇਹ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਸਾਲਾਂ ਬੱਧੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਔਰ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸੇਵਕ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਆਕਤ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਅਸਥੂਲ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਬਿਰਹ ਔਰ ਤੜਫ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਔਰ ਜਦ ਅਸੀਂ ਅਸਥੂਲ ਸਰੀਰ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ, ਸੂਖਸ਼ਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਨੂਰੀ ਰੂਪ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਔਰ ਜਦ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਬ੍ਰਹਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਧਾਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਔਰ ਜਦ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਤੋਂ ਅਸਥੂਲ, ਸੂਖਸ਼ਮ, ਕਾਰਨ ਤਿੰਨੇ ਪਰਦੇ ਲਾ ਕੇ 10ਵੇਂ ਦੁਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਉਹ ਸਾਰ ਸ਼ਬਦ, ਪਿਓਰ ਸ਼ਬਦ ਹੋ ਕੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਇਤਨਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੱਚਖੰਡ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਉਹ ਕੁੱਲ ਮਾਲਕ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਫਿਰ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਕੁੱਜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਮੁੰਦਰ ਬੰਦ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਦੀ ਕਦਰ ਨਾ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਇੱਕ ਮਾਮੂਲੀ ਇਨਸਾਨ, ਗਰੀਬ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਕੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਬਤਾਇਆ, ਵਕਤ ਬਤਾਇਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੁੱਲ ਮਾਲਕ ਸੀਗਾ। ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਤਮਾ ਉਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਦਰ ਨੂੰ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਕੀ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਕੀ ਤਾਕਤ ਲੈ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਘੁੱਗੀਆਂ ਕਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੂੰਜਾਂ ਕਿਸ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈ। ਜੋ ਕੂੰਜਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਡਾਰੀ ਲਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦਾ। ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਤਾਕਤ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਡਾਰੀ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਆਤਮਾ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ। If the teacher would tell the child on the very first day he goes to the school that he will have to study for 16 years and he will have to read so many books in order to get the master's degree, the child would get confused, and it is possible that he may not go to the school, because then he will start wondering that how it is going to be possible, and he may also think that after finishing the studies he may have to go for practical training, and in that way he will be confused. But the teachers don't do that. They do not tell the child on the very first day that they will have to work very hard, they will have to study so many books and come to school for so many years. They go on teaching the child gradually, and as the child goes on understanding and as he becomes more receptive to the teacher, they go on revealing the qualities they have, the competence they have. In the same way, in the field of spirituality, in the knowledge of spirituality, we are like that child who has gone to the school on the very first day, and
like the teacher, master also does not reveal everything on the very first day. He does not tell us that it is a long path, it's a very deep path, and you will have to work hard for so many years and then you will become successful. They do not tell us anything like that. They, in the beginning, they say that it is very easy path, and once we start doing it, gradually when we go on becoming receptive, they go on revealing their power more and more on us, and in this way, with their grace and our efforts, we become successful in this path. On the human level, when we are sitting in the physical body, they also work through their physical body, and they give the satsangs, they talk to us, they answer our questions. When we go in the within, come at the eye center, and go in the within in the astral plane, we see the master over there in his astral form, and after that, when we go in the causal plane, we saw him sitting there, functioning through his causal body. Over there, he is radiant. We see his radiant form. He manifests that radiant form within us. And after that, when we go to Dasmadwar, after removing physical, astral, and causal covers, we see him in the form of the pure Shabad. And once we go beyond Dasmadwar, once we go to Sachkhand, being accompanied by him, only then we come to know the real glory, real position of the master. Then we come to realize that it was like an ocean in a small pot. Then we come to know the greatness of the master. That is why it is said that only those who have visited the master in his home, only those who have visited the master's real residence, real abode, know the importance and the glory of the master. It is like the cuckoo birds, only the cuckoo birds know about the value of the cuckoo birds. How can the other birds, those who have not flown with the cuckoo birds, know about from where they come? In the same way, only those who have been to the place from where the saints come know the glory and the importance of the saints. The other people do not have an idea that where the saints come from. महिमा दर्शन राधा स्वामी बचन चौथा शब्द 8वां सार बचन पन्ना 41 गुरु का दर्श तू देख रे तिल आसन डार गुरु का दर्श तू देख रे तिल आसन डार शब्द गुरु नित सुनो रे मिल बासन जार। स्वामी जी महाराज कहते हैं कि असी देह स्वरूप ਨੂੰ भी नमस्कार करते हैं, क्योंकि अगर सानू देह स्वरूप ਵਿੱਚ गुरु ना मिलता, अंदर उस ਨੂੰ ਅਸੀਂ मिल ही नहीं सकते ਸੀਗੇ। ਸਾਨੂੰ कौन अंदरला भेज दे सकता ਸੀਗਾ। मैं ਦੱਸਿਆ ਸੀ कि ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਜਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ अंदर जाण ਦੀ जुगती मिलती है। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਹਮਦਰਦੀ ਭਰੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਸੰਤ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Swami Ji Maharaj says that we bow down to the physical form of the master, because if we had not met the master in his physical form, who would have told us about going in the within and seeing his real form in the within? So that is why we appreciate and bow down to the physical form of the master. I had told earlier that by going in the company of the physical form of the master tells us the technique, the way of going in the within, and with their sympathetic guidance we are able to go in the within and see their inner form. आप कहते हैं अगर जे तू पूरा दर्शन करना है, उस ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ है, तो अपने फैले ख्याल ਨੂੰ इकट्ठा करके सिमरन के जरिए तीसरे तिल के अंदर जा, फिर तेनू पता लगेगा कि किस तरह वो तेरे अंदर आवाज़ रूप होके भी बैठा है, आवाज़ भी दे रहा है, जिसनू गुरु नानक देव जी महाराज रब्बी बाणी कहते हैं। मुसलमान फकीर उसनू कलमा कह के भी बयान करते हैं। आपो अपनी जवान अंदर महात्मा ने उस आवाज़ दे नाम रखे है। कहन लगे ओ गुरु तेरे अंदर बैठा
ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਇਸ ਦੇਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿੱਡੀ ਤਾਕਤ ਛੁਪੀ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਮਦਰਦੀ ਭਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਦੇ ਪੂਰੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। He says that if you want to have the complete and real darshan of the master, you collect your scattered thoughts with the help of the Simran and come to the eye center, come to the Tisra Dil. Over there you will know that how the master, in which form the master is present over there. And when you will remain still at the eye center, you will even know that he is present within you in the form of the sound. Guru Nanak Sahib calls the sound as the voice of God. The Muslim saints have also called that sound as the sound coming from above and the sound of God. I mean that all the Mahatmas of all different religions have called that sound as the sound of God. So he says that if you want to have the real darshan, you go in the within, come to the eye center and go in the within, and then you will have the knowledge of the glory and the importance of the master, and then you will know that how much sympathy he has for you. We come to know about the power of the master, power of the saint, only when we go in the eyes, go in the within after reaching the eye center. ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਨਿਤ ਸੁਨੋਰੀ ਮਿਲ ਬਾਸਨ ਜਾਰ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਸੁਹਾਵਨ ਅਤ ਲਗੇ ਕਟ ਪਾਨ ਉਜਾਰ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਲਾਉਣਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜੈਸਾ ਇਨਸਾਨ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਨੂਰੀ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਮਨ ਖਿੱਚਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਬਿੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਹੀ ਲਈ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਮਨਮੋਹਣੀ ਮੂਰਤ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਕਦੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਗੀ। First, it is very difficult for us to love the master, but when we go in the within and see the radiant form of the master, our mind gets attracted to that beautiful form of the master, and it gets controlled by that radiant and beautiful form of the master, and after that we do not feel like going away from that form of the master even for a moment. स्वामी जी महाराज ने उस ਨੂਰੀ ਸਰੂਪ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਿਮਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਰੂਪ ਦੇਖੇ ਹੋ ਜਾਏ ਹੂਰ ਪਰੰਦਰੀ। ਲੋਕ ਪੁੰਨਦਾਨ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਵਰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੀਆਂ ਮਿਲ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਵੇ, ਉਹ ਹੂਰਾਂ ਪਰੀਆਂ ਕੰਨੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦਾਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਰੂਪ ਉਦੋਂ ਕਿਤੇ ਵੱਧ ਸੋਹਣਾ ਹੈ, ਪਿਆਰਾ ਹੈ। ਇਸ ਰੂਪ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ। Singing the praise of the form of the master, Swamiji Maharaj had said like this, that if anyone would see the form of my master, he would be surprised, because the form of the master is even more beautiful than the fairies. People donate a lot and they do many good deeds so that they can go in the heavens and see the fairies. But here he says that the form of the master is even more beautiful than the fairies, because in the form of the master there is love, there is attraction, and there is peace. ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਨੇ ਉਸ ਰੂਪ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਿਮਾ ਕਰੀ ਕਿ ਸੱਜਣ ਮੁਖ ਅਨੂਪ ਅੱਠੇ ਪੈਰ ਨਿਹਾਲ ਸਾਂ ਫਿਰਦਾ ਕਿਤੇ ਹਾਲ ਜੇ ਡਿੱਠਾ ਤਾਂ ਮਨ ਧਰਾ ਪਿਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਤੱਕਦਾ ਰਵਾਂ, ਦੇਖਦਾ ਰਵਾਂ, ਔਰ ਉਦੋਂ ਹੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਬੌਰਿਆਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜਦ ਉਸ ਰੂਪ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜੁੜਦਾ, ਨਹੀਂ ਦੇਖਦਾ। Guru Arjan Dev Ji Maharaj sang the importance of the glory of the form of the master in this way. He says that if it was in my control, I would see the beautiful form of my master all the times for 24 hours a day, because whenever I see his form, I am sane, and when I do not see his form, I become insane. He says that if I could do this, I would make my master sit in front of me so that I could go on having his darshan, because whenever I see him, whenever I have his darshan,
I feel peace. When I do not see him, I go like crazy. ਜਦ ਉਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਦੀ ਮਨਮੋਹਣੀ ਸੂਰਤ ਅਜੈਬ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਗਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਸਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰੇਮ ਬਾਬਰੀ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਕੋਈ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹੇ ਕੁਲ ਮਾਲਕ ਕਿਰਪਾਲ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਨੇ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨੇ ਤੇਰੇ ਸਰੂਪ ਨੇ ਬਾਬਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹੁਣ ਕੋਈ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਚਲਦੀਗੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਦਇਆ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਦਿਨ ਕੱਟ ਰਹੇ ਹੈ When that beautiful, attractive form of Kirpal got still in the within of Ajaib, he also said this, that your love has made me mad. Now I do not have control over anything. He said that, O Lord, O gracious one, O Master Kirpal, your beautiful, attractive form has made its abode in my within, and now I don't know anything. I don't have to do anything because I can't do anything. ਪ੍ਰੇਮੀ ਬਣਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਭ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਬੇਦੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹਨਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਤਨ ਮਨ ਦੀ ਬਾਜੀ ਲਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਆਪਣਾ ਆਪ ਵਾਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਪਿਆਰ ਦੇਣ ਨੂੰ 24 ਘੰਟੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ Everyone likes to become a lover, but in order to become a lover, one has to climb the cross of the love. One has to sacrifice his body, his mind, his everything, and one has to give up everything if he wants to become the lover. Guru Roop Suhavan At Lage Kat Pan Ujar Kamal Khiltan Sukh Pavai Para Kar ਲੱਗੇ ਜਦ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਰੂਪ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਇਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲਾਈਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਚਾਨਣ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੰਦਰਮਾ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਹੋਈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਮਲ ਖਿਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਾਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭੌਰੇ ਉਹਦੇ ਉਦਾਲੇ ਚੁਰਮਟ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਹੈ ਭੌਰੇ ਉਸ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇਗੇ ਇੰਨਾ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਰੂਪ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਉਸ ਰੂਪ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾਗਾ He says that when the form of the master get manifested in the within becomes brightened in such a way as if the moon has risen over there, and after that the devotee does not want to give up having the darshan of the master. He gets so much happiness, so much joy, like when the lotus is bloomed. The lotus gets bloomed, the honey bees come there and they do not want to go away from the lotus. In the same way, when the form of the master gets manifested within the disciple does not want to go away from the form of the master. Kamal khilatan sukh pavai para kar pyar Guru Gyan na paya he sakhi jin kat andiyar ਆਪ ਪਹਿਲੀਆਂ ਤੁਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰ ਆਏ ਔਰ ਉਸ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤੀਸਰੇ ਤਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਹੁਣ ਆਪ ਅਗਲੀ ਤੁਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜਾਮਾ ਧਾਰ ਕੇ ਐਸੇ ਹਮਦਰਦੀ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਨੂਰ ਔਰ ਇਹ ਚੰਦਰਮਾ ਦਾ ਚਾਨਣ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾਗਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਮੀਚਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਅੰਧੇਰਾ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅੰਧੇਰੇ 'ਚ ਆਏ ਅੰਧੇਰੇ 'ਚ ਹੀ ਵਿਚਾਰੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ In the first few lines, he sang the importance of having the darshan of the master. He told us that why it was important for us to have the darshan of the master. And he also told us that how we can have the real darshan of the master. He told us that in order to have the darshan of the master, we need to go to the eye center. Now, in the coming lines, he tells that those who did not come in the contact of the master, those who did not see that light of moon in their within,
they do not find any peace. And those who did not come to the master after getting the human body, they will never have the light of moon in their within. Their within will never be brightened, because when they close their eyes, it is all dark inside, and outside also they are in the darkness. They come from darkness and they go in darkness. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਨ ਚੇਤਨੀ ਮਨ ਆਪਣੇ ਸੁਚੇਤ, ਛੁੱਟੇ ਤਿਲ ਵਾੜ ਜੋ ਸੁਣੇ ਅੰਦਰ ਖੇਤ, ਖੇਤਾਂ ਅੰਦਰ ਛੁੱਟੀਐ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਸੋ ਨਾਹੇ, ਫਲੀਏ ਫੁਲੀਏ ਬੱਪੜੇ ਵੀ ਤਨ ਵਿੱਚ ਸੁਆਹੇ। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਪਾਇਆ ਨਹੀਂ ਔਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹ ਸੁਚੇਤ ਹੋਏ ਫਿਰਦੇ ਹੈ, ਚਤਰ ਬਣੇ ਫਿਰਦੇ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੱਟ ਦਾ ਖੇਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਿਲਾਂ ਦਾ ਬੀਜਿਆ, ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਸੇ ਵੀ ਬੂਟੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਫਲ ਲੱਗਦੇ ਹੈ, ਫੁੱਲ ਲੱਗਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੀਜ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਸਵਾਹ ਜੈਸੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਲੋਕ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੂਟਿਆਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਪੱਟ ਕੇ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹ ਉਸੇ ਬੂਟਿਆਂ ਨੂੰ ਖੇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਛਾਂਟ ਕੇ ਛੱਡ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡੰਗਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਗੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨਮੁਖ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਧੀਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਅੱਛਾ ਧਨ ਪਦਾਰਥ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਆਖਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਤਿਲਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਗਾ, ਬਲਕਿ ਜੰਮ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਥੁੱਕਦੇ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟਦੇ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮਾ ਤੈਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜਿਸ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਤੂੰ ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਤੇਰਾ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਥੁੱਕਣ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਾ। Guru Nanak Sahib says that, O Nanak, those who have not been awakened by the master and those who remain awakened in their own selves are like those useless bushes which grow in the field of the sesame, along with the sesame, and even the farmers do not pay any attention to them, and they are left in the field. He says that those who are not conscious of the grace of the master, those who do not come to the master, and those who are conscious in their own self, those who are awakened in their own self, they are like that plant which grows along with the sesame seed plant. They have flowers, they have fruit, but inside the fruit they do not have the seeds. They have something like ashes in them. And the wise farmers know that they are useless. So while they are harvesting the sesame, they do not take along with them those useless bushes. They are left there. So here he says that those who do not do the devotion of Lord, the manmukhs, they have the children, they have sons and daughters, they have wealth and everything of this world. But after the death, they are not taken to the real home, and even the yamas spit on their face because they did not utilize the human form in doing the devotion of Lord. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਜੋ ਕੁਝ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਖੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਜਮਾ ਹਾਲਤ ਅਗੇ ਜੀਵ ਦੀ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਨਾਮਹੀਣ ਨਕਟੇ ਨਰ ਦੇਖੇ ਤਿਨ ਕਸ ਨਾਕ ਵਢੀਜੈ। Guru Nanak Sahib says that whatever I say that only after seeing with my own eyes. He says that those who do not have the Naam, their noses are cut and they have to rub their nose in front of the angels of death, and they get a lot of disgrace. Guru Gyan na paya he sahi jin kat andiyar pura Satguru na mila paramat pojar। ਹੁਣ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬੜਾ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਦੱਸਦੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਲ ਦੀ ਨਕਲ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚੋਂ ਹੀ ਚੱਲੀ ਆਈ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜਾ ਭੇਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬਗਲਾ ਹੰਸ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਰੂਪ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਲੱਤ 'ਤੇ ਖੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਡੱਡੀ ਸੋਚਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਭਗਤ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਿਰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਦੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਕੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਸ ਬਗਲੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੀ ਹੈ, ਪਛਤਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕੀ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਸਲੀ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਵਕਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਕਲੀ ਵੀ ਆਪਣਾ ਮਿਸ਼ਨ ਚਲਾ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ
ਕਿ ਸੰਤ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੋ ਉਸ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਿ ਇਸ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੋਈ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਸੰਤ ਨੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਪੂਰੇ ਬਰਤਨ ਦੁਰਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਲਕ ਦੇ ਭੇਜੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡੈਮੋਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਰਾਤਾਂ ਜਾਗਦੇ ਹੈ, ਮਿਹਨਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਕਈ ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿਹਨਤਾਂ ਕਰਕੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। Now Swami Ji Maharaj says that truth always have the imitators, and there is difference between the master and the master. It is like the crane makes even more beautiful form than the form of the swan, and he even stands on his own feet pretending as if he was doing the devotion of Lord. And the frogs and the fishes see that he is not going to do any harm to them because he looks very nice, is white, and he is very pure. But when they take out their head out of the water, they find themselves in the mouth of the crane. So from outside he looks like the swan, but he is not like the swan. In the same way, when the true masters come in this world and start their mission at the same time, the false masters also come and they also start their mission along with them. That is why I always say that before going to any master, before taking refuge at any master, you should find out from his life story, life sketch, whether he has done any meditation in his life or not, whether he has made any sacrifice in order to realize God or not in his life. Because no doubt the saints are made before they come in this world, they are made in the court of Lord. But still, in order to demonstrate to the people, they work hard, they spend many hours in meditation, they stay awake many nights and bear many hardships only to show the people the truth that unless we work hard we cannot achieve this. ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਥਿਉਰੀ ਸਮਝਾ ਦੇਣੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਥਿਉਰੀ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਬੜੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਅੱਛੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਵੀ ਸਮਝਾ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਨਾਮ ਤਾਂ ਤਵੱਜੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਾਮ ਸੰਭਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। Master Kripal used to say that to explain the theory is one thing, and the learned people can explain the theory in a much better way. But giving Naam initiation is something different. Giving Naam is like giving the attention, protecting the soul. ਤੁਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ 11 ਸਾਲ ਠਿਕਰੀਆਂ ਰੋੜਾਂ ਦਾ ਵਿਛਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਅੱਖ ਆਹਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾਇਆ, ਭੁੱਖ ਪਿਆਸ ਕੱਟੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਤੋਂ ਕਦੇ ਵੀ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਸਨ, ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਸੰਤ ਸਨ ਜੋ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਖਿਚੜੀ ਦਾ ਆਹਾਰ ਬਣਾਇਆ, ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਆਪਾਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਅੰਧੇਰੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ 17 ਸਾਲ ਬਚਪਨੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬੜਾ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ, ਰਾਤਾਂ ਜਾਗੀਆਂ, ਮਿਹਨਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅਭਿਆਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਕੀਤਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਦੀ ਅਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੀ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਆਦਮੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਜਾਣਦੇ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਐਸੇ ਆਦਮੀ ਕਾਫੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਅੱਖੀਂ ਦੇਖੀਏ ਕਹਾਣੀ ਦੱਸਦੇ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਤਾਂ ਜਾਗੀਆਂ, ਮਿਹਨਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਆਪ ਰਾਵੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹ ਕੇ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਅਗਰ ਜੇ ਬਗੈਰ ਅਭਿਆਸ ਕਰਿਆ ਮਿਲਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਤਕਲੀਫ, ਇੰਨੀ ਤਪੱਸਿਆ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀਗੀ। You may read in the history of the saints and you will find that Guru Nanak Sahib made the cushion of pebbles and stones. For 11 years he meditated on it and he ate very simple food and he stayed awake many nights and he suffered hunger and thirst and he did his meditation. In the same way, Kabir Sahib also worked very hard in the meditation. He made his diet of the food which was called khichdi. It is made with some lentil and rice, and he also stayed up many nights and did the devotion of Lord, even though he was the first saint to come in this world and he had never gone below the human form. But still, in order to teach the people that God could not be realized without working hard for it, he had to do all this and he showed the people the truth. In the same way, Swamiji Maharaj, whose Bani we are reading now, also sat in the dark room for 17 years and did his devotion there. Baba Swan Singh also worked very hard and he used to do his meditation while standing up during the night times to avoid the sleep.
Baba Jaimal Singh also worked very hard, and he also did a lot of meditation. I had the opportunity of meeting many dear ones who had known Master Kripal Singh even from at the time of his childhood, and they had told me that how Master Kripal used to go to the bank of river Ravi and used to go in the river and do his devotion over there. If God could be achieved without working hard, without doing the hard meditations, why these great souls had to work hard? God cannot be realized without working hard for it. That is why they wanted to show the people this. That is why they worked so hard. मैं खुद बाबा बिशन दास ਦਾ बताया ਹੋਇਆ ਅਭਿਆਸ 2 ਸ਼ਬਦ ਦਾ 17 ਸਾਲ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦ ਪਰਮਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਨੇ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਵੀ 2 ਸਾਲ 3 ਸਾਲ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਏ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ ਔਰ ਅਗਰ ਮਿਹਨਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕੁਝ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ इतना तप त्याग करने दी और इतनी भुख प्यास कटने दी. I myself did the meditation on 2 words given by Baba Vishan Das, sitting underground. I did that for 17-18 years, and after that, when Master Kripal showered grace on me, I meditated for 2 more years sitting underground. If God could be realized without working hard for Him, why did I need to work so hard and bear the hunger and thirst and do so much of sacrifice? ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸੰਤ ਮਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਅਭਿਆਸ ਹੈ ਇਹ ਬੜੇ ਸਖਤ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਰਸਤਾ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਬੜੇ ਆਸਾਨ ਹੁੰਦੇ ਹੈ. That is why I say that the practices of the Sant Mat are very difficult in the beginning to do, but later on when you make your path, when the way gets open, then they become very easy. तो ਇਹ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦਾ ਕੰਮ ਕੋਈ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦਾ ਮਾਹਰ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ. तो ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਪਰਦਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਹੈ. ਪਹਿਲਵਾਨ ਹੀ ਪਹਿਲਵਾਨੀ ਸਿਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪਰਦਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਹੈ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹੀ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਆਤਮਾ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਪਰਦਾ ਖੋਲ੍ਹਣ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ. This work of the spirituality can be done only by the one who is competent in the spirituality. That is why we should go to only such a person, such a master who has opened his inner veil, who has worked hard and has manifested God in his within. Because as the wrestler, only the wrestler can teach us how to wrestle. In the same way, only that master who has worked hard, gone in the within and opened his veil can teach us, and he will not only teach us, but he will also help us in opening the inner veil. Pura Satguru naam mila परमत पौजार मैं तो सतगुर पाया जाऊं बलिहार. स्वामी जी महाराज कहते हैं कि सानू तो पूरा गुरु मिलिया मैं अपने गुरु तो बलिहार जाना है कुर्बान जाना है जिसने बगैर किसी मुआवजे तो मेरी आत्मा के उत्ते रहम की. Swami Ji Maharaj says that I have met the perfect master and I sacrificed myself on him because I met the perfect master and he showered grace on me. मैं तो सतगुर पाया जाऊं बलिहार ज्यों चकोर चंदा गए रहूं रूप निहार. ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਕੋਰ ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜਦੋਂ ਚੰਦਰਮਾ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਧਿਆਨ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਅੱਖ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਝਮਕਦਾਗਾ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਚੰਦਰਮਾ ਉੱਪਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਧੌਣ ਪਿੱਛੇ ਲਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਵਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿਤੇ ਰਾਤ ਦਾ ਬਾਲੀ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ ਛੁਪ ਨਾ ਜਾਏ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਉਸ ਚਕੋਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਲੱਗਿਆ ਹੈ. Now he says that what kind of love do I have for the master? He gives the example of chakor, the moon bird. When the moon rises,
that moon bird goes on looking at the moon, and as the moon goes on changing the direction, in the same way he also goes on changing the direction of his neck. He does not want to take away his eyes from the moon even for a moment, because he is afraid that if he will take away his eyes from the moon, it is possible that he may lose the sight of it. That is why he goes on turning his neck, and he does not even care for his life. So that is why here he says that my love for my master is like the love of the moon bird for the moon. ਜਿਉਂ ਚਕੋਰੇ ਚੰਦਾ ਗਏ ਰਹੂੰ ਰੂਪ ਨਿਹਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਸਰੂਪ ਹੈ ਰਹੇ ਅਰਸ਼ ਮੰਜਾਰ ਤੂੰ ਪੀ ਸੁਰਤ स्वरूप है रहो गुर की लार। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸੰਤ ਦੇਹ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ, ਔਰ ਉਸੇ ਵਕਤ ਉਹ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਸ ਤੱਤਵ ਦਾ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਬਣਿਆ ਹੈ ਉਸੇ ਦੀ ਇਹ ਆਤਮਾ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਤਮਾ ਉਹਦੇ ਮਗਰ ਉਡਾਰੀ ਮਾਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੈਨੂੰ ਉਡਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾਏਗਾ। Now he says that saints are not the body, they are Shabad. At the same time they are sitting in this world, and at the same time they are in the court of Lord, they are with God. And since our soul is of the same essence as that of Shabad, that is why he says that, O soul, you can even go to the place where the Shabad goes, where the saint goes, and he will make you sit on his wings, and he will make you fly to the place from where he has come. तू पी स्वत स्वरूप रहो गुर की लार नैनन में गुरु रूप ਕਿ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਜ਼ਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਦਿਸਦੀ ਨਹੀਂ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਤੂੰ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਤਾਂ ਦੇਖ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਹੈ। He says that there is the power of seeing in the eyes, but we cannot see with it. In the same way the master is sitting in your eyes, he is residing in your eyes, but we are not able to see him because we are not opening the eyes. He says that you open your eyes and see that how he is sitting within you. ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋਵੇ, ਝੱਖੜ ਚੱਲਦਾ ਹੋਵੇ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਨੂੰ ਜੀ ਨਾ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂਦੇਵ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਦੇਖੋ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸੱਚਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਉਹ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏਗਾ। Often I have said that suppose if it is the night time and the storm is going on outside and the winds are blowing, and even if you sit in the remembrance of the master at that time with full yearning and devotion, you will see that he will appear there, he will be present with you. नैनन में गुरु रूप है तू नैन उगार सरवन में गुरु शब्द है सुन गगन पुकार राधा स्वामी कह रहे यह मार्ग सार जो जो माने पाग से सो उतरे पार जो जो माने पाग से सो उतरे पार।
These announcements are on request. This is a request from the Sevadars in the Langar. Please try to arrive on time for meals. We'll be serving each area when it is full. For the benefit of the servers, don't change to another area. Late arrivals, please do not sit where food has already been served. There are ushers who will guide you to a new area. As all of these things are part of getting used to feeling our way into doing the best possible job we can to serve everyone. And it takes some experimenting, and whatever we can improve our performance in serving you, the better. So please bear in mind that this is why they are there for. Also, it's been requested by some people, this business about saving places in the front of the hall. I think to put your blanket down and then go away for an hour or two and expect to have your place saved for you is not really very fair if someone else comes in right after and is going to sit the whole time. So please, if you want to sit in a place, you should come and sit there before somebody else does.